Classificato Pizzocaro Gianmatteo. Pizzocaro non c'è? Morta? Eccola, eccola. Non sa, senti, senti. Morto. Ah. Proprio adesso? Complimenti. Non si sente niente, eh? Si è spenta. No, no, si è spenta, si è spenta, persa la voce. A posto. Dai, un'ombra che sfiga. Al secondo posto, Gian. Non funziona. E al primo posto, Stuart.